ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan, panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sapay la kuma, tanabaligi, tinaisayang kat nga operasyon. Adapay lang iti recovery room ni Julius nanang. Apaman ang makariing, sadan to ipan iti kwarto na. Hanggang, ay madanaga naklata. Hanggang, mangnamnamaak, abaligi ti operasyon anak ko. Lola, nalpas nga tantiin sayang katda nga operasyon? Urayin tati awag ni maming. Saan mo't ngamin amabalin amapantamat ijay. Madi kanuno ado ti bantay ti pasyente, apok. Lola, awagak san ni Mami? Ay saan, apok? Aguray talaang, umawag tulat ta. Saan ka kadi ang magagaran ang mga mo, Lola? Ay napaikit din asaan ngay. Ala, agtukaw kakidi dita. Di ka mo makatal na. Diyak ngamin ammo tiriknak. Magagaran kan agdanagak. Kasta akmat apok. Ngam at amariribukan ka no saan ka nga agtal na. Iso nga agkalma talaang apok. Halo, Mami. Kumusta ditan? Nalpasan ti operasyon anak ko. Ngam adapay laang iti recovery room ti kabsat mo. Saan pa'y anak kapuot? Ha? Apay ngay. Ang mga matno saanin ang makariing. Di nakman pagnerbyusan anak ko. Kasta talaga. Makapadanag mat ngamin. Takunayo asaan pa'y anak kariing. Makariing tumat laang, Gemma. Yawag mo nga rod no makariingan, Mami. Ay, gayam, mabalin ka di nga umay kami ditakan ni Lola Lilia? Inton oras ti panagbisita laang, ti mabalin nyo ngayon umay, anak. O sige, Mami, umay kamin to. Saan nga aprusan ti matang anak, ada bendana. Nagmadimot ngamin ti mariknak, Mami. Ada nga ng sugat na. Ikatantumot lang ti doktor ti bendana. Kaano da ka di nga ikatan, Mami? Saan tayo pa'y nga amo? Depende, no kasano ti kasasaad mo. Kasta ka di, Mami. Makakita pa'y nga ta. Kasano nga ta ti itsura yo, Mami. Napintas kami kan ni Lolam, anak. Napintas mo't ni Gemma akabsat mo. Apay adi mo inraman ni Lola Lilia. Saan ka di ang napintas? Tapno di mo mat ko na. Isu, ti kapintasan, anak ko. Di mo ka di madmadlaw ti mapaspasama kiti anak mo. Maikulkulang. Inton kuhan, umis-isam ngagmaymaysa. Ay, nadlaw ko nga rod lakay. Anya nga tati mapaspasamak iti anak na. At daatap ko nga agar-aramatan iti may parit nga agas. Anya nga iti aramidan ta. No saan mo kumaapinunuyan, saan kumaanagbali na kasta. Saan ko apinanuynuyan? Pamatag tinaramid ko. Kamali apamatag. No talaga apatpatgam ti anak mo, para manamot ay itibaot tapno agnakam, Anya nga rod ti aramidan ta. surutam iti nalimad. Ipatiliw ta dagiti mangmangted kan kuana iti may parit nga agas. Ha? Lakay, ang mga numairaman na. Aramidem, no di mo kayat nga ad-dapay ang maisagmak ti anak mo. Violeta, nakaawag ka. Addaak dito'y daan apasdag iti igit ti kalsada. Nagado ti agtutubong agsisigarilyo dito'y. Ket, adda ti anak mo dita. Awan. Tadinamag ko kankwana no sa dino ti pagsisinarakan da kadagiti kakadwana. Imbaga na adito'y. Iso adito'y ti mayak. Sige, yawag ko kadagiti pulis. Umayda dita, kalpasan ti sumagmamano a minutos. Pumanawak nga ruden dito'y. Amangan numakita dak. Sige, bantayam ti anak mo. Tamangan numapan dita.
Wan lakay. Ngam awan samot dito'y ti anak ta. Tadyak mo't makita. Sige, pumanaw ka ditan. Ta umawag ako ni Police Station. Dalalya dita! Umayan ti alalya! Masapol nga aglam mga kadisilit ko! Leonard, anak ko. Anya ka diti mapaspasama ka. Apay nagbalin ka mo't tinakasta. Tagari! Makita na ta ti alalya. Ang mga nanya ti aramidan na takadata. Nasobraham ka din tinagaramat iti may parit nga agas. Iso akasta ka na anak ko. Ha? Anya na sobra na sasawam. Pumanaw kakit di dita. Talo magtuak di tatawa. Ang mga numabutan nagdagiti alalya. Saan? Saan ka lumagto di tatawa? Matinag ka anak ko. Nangato ti tawa. Mablo ka lakit de. Apay ngayon narakop na. Mabutan na kunti alalya. Nawan talalya anak. Imahinasyon mo lang ti makikita. Awan talalya anak ko. Natiliwan dagiti agtutubo nga adik. Anya ti aramiden ta iti anak talakay. Masapul amarehab. Saan ka di asag paminsan laeng amabalin asarong karan ti adda iti unag tireham? Wana. Adda masursurot a patakaran ni Jay. Kasanon, no sagpaminsan ko laeng nga makita ti anak ko. Anya nga ruti kayat mo. Maagasan ti anak mo, wano kastanan. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Ijay lang ti mabalin na pangipanan kadagiti kakasta. Matulungan da nga agimbag, kentap no isardeng nan ti panagdrog-droga na. Amang ano saan to anasaya ti kasasaad na ijay. Apay kumaasaan anasayaat. Rehab day Jay. Anak ko, saan ka di nga itati imbaga ti doktor ni Julius? Apan ang ikat na iti benda ti matana. Wan nanang, orayan tayo nga grounds ti doktor. Ay na, jakmat lang nga ron makain na. Apay ngamin ayan nanang. Ay, jay nga min imbaga ti doktor. Asala maamuan abaligi ti operasyon, inton maikat ti benda. No kay ikat ti benda, medyo nalidampay ka no ti panagkita na. Ngam iti panaglabas ti aldaw, inot tumutla ang alumawag nanang. Ay, tinapatagmat kit day, kat makakita ti apo ko. Julius, ikatantan ti benda ti matam. Doktor, makakita ak ngatan? Wen, ngam, saan mo nga imulagat ti matam? No saan ko nga ibaga, ha? Wan doktor, Mabit laeng, tainayadak nga ikatan ti benda ti matam. Agner-nervyos ka? magagaranak, doktor. Aha. Okay. Aday ta, naikatan ti benda. Inayadam ti agmulagat. Wan, doktor. Mrs., liklikan nyo ti panagbagkat ni Julius iti nadagsan a banag. Urayan nyo ti panangibagak, no kaano ang mabalin nan ti agbagkat. Wan dok, Liklikan na mat aladladan ti matana. Liklikan na ang ma-pressure ti matana. wan, matungpal dok. Ada itad ko apang suporta na iti matana. Kanayon na pa nga ikabil, tapno maliklikan ang madangran ti matana. Matungpal amin abilin nyo dok. Katagyaman kami unay. When Mrs., kat mabalin yun ti agawid. Ngam aramidin nyo dagiti bilin ko, ha? Wan dok, Isubliyo kalpasan ti may sa alawas para iti follow-up, check-up na. wan dok, agsubli kaming tumanan. Agyaman nakta umay kayo dito ospital ita, Mrs. Lopez. Ni Apo Diyos ti mang subad iti kinasaya at kada kami.
Babaan iti anak mo. Kasla si bibiyaglat ti anak mi. Kat sa apay ko ma, ta saan da kami to aliplipatan ni Julius asarungkaran. Uwan, misis. Ore awanan ti anak mi iti day ti apiyag. Ngam adda ni Julius apakalaglagipan mi kankwana. Uwan, misis. Kat ti Diyos ti mang subad iti kinasaya at yu kada kami. Nasaya at adda kayon. Uwan, auntie. Paginanaan tayo pa ni Julius. Kalpasan na, agawid tayo iti lugar tayo. Ay, Nagpintas kayo matngagpaiso, Lola. Makita kayon. Dikli kampay ti kumita iti nalawag. Um, Gas ko maiti init kan bumbilyawan. Dagiti nalawag abanag. Saan mo payla ang aperengan? Matungpal, Mami. Mami, lulak adwa. Ken kabsat ko. Agyaman ak unay kada kayo. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. In remedyoyo ti panakakitak manen. agyaman tayo unay iti apo ta nagbalig iti operasyon. Wan nga road. Lola. Julius! Wen, Jema. Iso adikan madanagan. Uray saan na kung nakibinan. Tamakita kon ti pagnaak. Nadalusan maten ti arubayan ti kaaruba. At dadangatan. Apay, di mo nakita no asino tinagdalos? At danapanak. Idi si Mang Putak. Nadalus maten ti arubayan da. Ngam apay ngay nga awan makitak kadanansi. Kandag iti anak ng abnormal. Oy, isardeng mo idan nga awagan iti abnormal. Ta saan ida aparikot ti inada. Nagsisingpet da. Ni Leonard nga anak mo nga ibagbagam anormal. Sa dino itati ayan na. Lakay, mailiwak maten iti anak ta. Ngam saan mat abas ta mapanbisitaan. Adda na itad nga schedule iti panagbisita. Basol mo no apay ang nagbanag akas iti anak mo. No saan mo kumaapinanuinuyan, adayo anapasamak ken kuana ti kasjay. Kamali ti panangipatag nga impaay mo ken kuana. Julius, makakita kan? Nana Violeta? Siga ka di dayta? May busisan ka. Ita, makita kan. Nagpintas ka mat gayam, Nana. Ay, un gayam. Ayan ni Manong Leonard. Imparihab mi. Sino tinangtod kan kwa na iti may parit nga agas? Dagiti barkada na nga adik. Dinan mo ti sasawon na. Ay, gayam, napanan nyo, tanagpukaw kayo iti sumagmamano abulan. Napan mi impaopera ni Julius iti Manila. Kat ni Gemma, saan mo tinapilay? At atid dugla ang timukod ti may sasapatos na. Iso nga agpadan ti pannagnana. Kasta gayam, nagasat dagiti anak mo. Violeta, adda kaadalak iti kolehyo nga staff iti rehab. Kayat mo ta ipa-schedule ko tamapan tayo bisitaan ti anak mo? Alaman nga rod gayam, si kagayam ti makatulong kanyak. Kasta ti panangipatag ko kan ka akas gayam. Sorry no naglablabasak. Saan na maulit? Kat kunaak amay mayat ti masakbayan dagiti anak mo. Tanasaet da nga agadal. Ngam ti anak ko. Saan anasaya at tinagbanagan na. San abale, tamakaruar tumatlaang ti anak mo iti rehab. Kat makapagbalbaliw ton. Sapay ko mga rod takasta. Sapay ko ma. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon
ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.